Me a da kom kmal mlo mesaul el mo sebeched el lmuut el dmak er chelechang e bo dolemolem er sel ongeru el bliongel er tia el program. Ngka el rubak el ngar tiang a diak a ultutelel el ksiokai er ngii. Kede di medengelii, me kede di start, kede di mo omuchel er a program. Me chelecha tia el program a kemiu el orrenges a kmal di mo er a tekoi er a siobai, me a tekoi er a sesebelel a udoud el mei er a Belau, el kid a mla engko. A beluu er a Belau a kmal klou a chelebuul el ngar er ngii, diak a udoud er ngii, me tirka el remengetekled a mla mo start el osiik a betok el techall el uase kede mekerang e speak a udoud el mo ngosuir tia el beluad. E ngka el uchul ak di lureng el uase merekong lmuut el mei, ngka a last el ngar tiang, tia el mlo merek el rak. Me ta el rak e mudelong, ngka el rubak el di mlo dibus, di rirepsakl. Me ng ngar er ngii a rebebil er a rechad sel bo el dibus, e kid a mo feel er tir, te uase, ei, ngka ngar er ker. Me ng ak medengei, sel bo el dibus a rechad, e oi ngka kid el chad, el chad er a Usaso, e kmal brik el chad e betok a bla leruul, sel bo el dibus, e kede kuk uase, ng kuk me dum sel ngar er ngii a loba el me e dum. Me ng ak di melekoi er ngii e ng di chemiis er ngak, e ng di ak kmal happy me a ungil a renguk el mlo sebechel el me obengked, me kede bong. Sel omdibus el mei er chelechang, oi, e a Adelbai er a tang. E ngera keriruul, e ngera kemiles, e ngera kuk mla ngmai el mei, kam er a rolel a tekoi er a siobai el chelebangel a beluu er a Belau, me a techall er a udoud el mei. Me ng mesaul e Ngirmang, kau me a odak er a Irene. Me a ungil a rengud e mudelong el kuk me dum er tia el talk show, usus er a rebek el chad el omes me a rurrenges er tia el talk show er kid. Irene, sel lomekedong er ngak a Moses el uase mei er a talk show, ak uase ng diak, e ng diak kikong le ng ngak a di chad er a beluu, mo interview er a rechad er a kabelment. E ng di sel ledu, ng diak kmal kirem el di mei, e ak kmal di mo outekangel el mei, le ng kmal diak el sebechek el chemoit a tekingel a sechelik er a Ngirmang. Kmal mesaul el invite er kid. Me ng kede mo er a point, a tekoi er a business me a siobai a kmal important, e Irene. E ngak a dirrek el mereng a sulem er sel talk show er kid er a tia el Dotaut, me a tia kid el kuk kede ngar tiang, me ng ak di soak el Ngirmang el uase ng kmal kired el omeksemeriar er a remekekerei el chad el mo sorir el oubusiness. Ng kmal kired el omeksemeriar er a remekekerei el chad me ng diak di loureng a mo senator, te delegate, e mo private entrepreneurs. Ng chimo er a tekoi el ak dirrek el kmal lodengesii a Irene, el dirrek el kmal oeng er a remekekerei el chad el uase kede mekerang e mo private entrepreneurs, me a lechub e kede private business people. E a techall a kmal ngar er ngii. Me ak di, a uchei er a bo kungei er a kerim el kirel se a omerolek, ak mla, e ak di ouchais el uase a kmal kired el lmuut el melisiich er a techellir a remekekerei el chad me a sechal me redil el oubusiness. E kmal kired el osiik a rolel a udoud a mo sebechel el mo er a chimorir a rubusiness. Ng sel access to finance. Capital. Me a capital, sei a kot el klou el problem er a beluu er a Belau er chelecha el sils. E kede mekerang e rullii el mo diak el kot el klou el problem. Me ak mo dars a bebil er a uldasu el kirel aika kid, ng di a kuk er a uleker er a omerolek, me ak ngeru el rak e Mister Uludong el dengar er a Belau, diak de ngar er a omerael, le ng tia el COVID a uchul. Me a kuk klengar er ngak el klou el chad er a Belau er aika el merekong el okedei el rak, e ng ketengek el ngar er a Belau e diak tuobed el eru el rak. Oh, e kmal ketengek el di ngar er a Belau, e ngak a omodengei el uase ak blechoel di ngar er a omerael. Me ak kmal kora omes er ngii el uase ng tia el secher, tia el pandemic, a rirellid me kede kiei er a beluad, me ng dirrek el uchul e kede mlo kmeed er a beluad. Me ngak a di sel kmal ungil a renguk er ngii sel kuk mlo sebechek el obengkel a ngelekek er a Junior el ngar er a Ei, osisecheklii el ngar er a Ei, e mo medengei el chelemoll, mo medengei el rael er a kerreker, me a daob, me ng kmal di kmal dmeu a rengud el chad er a Belau, Mister Uludong, me ng kede mera el ngeltengat er a beluad el sebeched el di ngmasech er a ert er kid el mo er a chelemoll, e ng mo odimed e mei er a chelebacheb me kede melul, kede titir a chimo er a kim e kolii, doldanges er a ungil beluad el mla er a rubak el mei. Me ng dirrek el osisechakl el mer kid el uasei domekerreu er a beluad me lak de metomel er tia kid el ungil klengar er kid er a chelsel a beluad. Ng di kulker a omerolek me ng ak dirrek el kmal ouchais e Moses, Ngirmang, ak kmal mlo semeriar el kuk tuobed. Le ng ua de meketeketang el sesei, me ak mlo er a San Francisco, e mo er a LA, mo er a New York, e mo er a Honolulu, e kuk mlo er a Texas, e mlo er a Florida, aike kid el beluu a kbo kues er aika el merekong el omeroled, el chelecha el mei el sandei a kuk tuobed el mo er a Singapore, me a Vietnam, me a Indonesia. Me ng ko kora uleker el uasei. O, me ng sel kmal klungiolel el omerael e Moses, sel bo er a ikel ungil blil a bengul e kuk dongar me a beches el iori, me a beches el kall. E ng di ng ungil a rengud el aika el Zoom a ngar er ngii el sebeched el olab el oumeeting, ng di diak a ua klungiolel sel kabekebeng a medemiu, e mkasoes, e mo kemiu el cheldecheduch el omtang a uldasu el uasei, ngera el siobai a sebechir el kuk mo dmak er ngii, tia el udoud a sebeched el mo susei el osiseb er a ngera el siobai, e sei kid el melemosem er a klaumerang, e te mei er a chad me ke ngoititerir el mo er a kerker, e snorkel, olecholt er a beluam. E aika el omerolem a meruul el a. Me ng di ikei kid a omerolek, ikei kid me. Kuleker er a beches el siobai me ng ta er a beches el siobai el doba el mei, Moses Uludong, kau me a Irene, a kmal ungil siobai. Me ak dirrek el mo ask er kau me a Irene me kom mo mechar a shares er kemiu, le ng kiriu el ngar er ngii a shares er kemiu, a le kekerei ng di ng kirel ngar er ngii. Ngar er ngii a mesil e Mister Uludong el doba el mei, el sebechel el remingt a taia el rokui el mo cheluch. Wow. Me sel mo meringel a taia a mo sebechel el onganget a cheral a diesel, e kede oterau el mo er a PPUC, me ng locha sebechel el kuk telkib el meriou a cheral. Ng di sel kmal klungiolel a ikel komi el taia er a Belau, rokui el kmal betok, el dikea dodengei el uase kede kmal mo er a mo sebeched el remuul el mo cheluch me ng. Sei a kmal ungil technology el tia technology el dirrek el chad er a Israel a mle invest er ngii, e ng di tirka el chad er a Israel a mla mo er a Sina, e manufacture er a Sina, me a price er ngii a mla meriou. Me ng kuk chimo er a tekoi el kede kora melatk el uase me di dolsiseb a beches el uldasu. E ke medengei ngak a kmal oeng aika el loruul a kabelment er kid er a blockchain, me a tekoi er a corporate registry, me aikei kid a rechad er a Olbiil el oureor aikei kid. Ng di dirrek el mle soak el rullii a ta er a ureor el ngosuir a environment er kid. Tia kid el ureor a krillii. Me ng ak di lmuut el mo er sel tekoi el tillir a uchelel a talk show er kid el uasei, ak dulii el tekoi er a Ngebard el uasei access to capital. Sei kid a ta er a kot el meringel. E aika kid a kirel a kabelment er kid el mo omes. A kot e ng bo lomes aika el bank el ngar er a Belau, Bank of Hawaii, Bank of Guam, Bank Pacific, el uasei ng tela el percent er aika kid el udoud el deposits el chad er a Belau me a kabelment er a Belau el locha er a bengkir a kirir el reinvest er a community. Sei kid el community reinvestment. E ongerung e Mister Uludong, ng kirel a Olbiil er a Kelulau el mo omes aike el mortgage laws, e kuk adjust el mo attractive el mo er a banks. Le kid a llechud a bebil er a taem e ng kuk tirke overprotective er a borrowers. Me ng mo uchul a re lenders a mo meringel er tir el loan a udoud. A uaisei el ua ngar er ngii a 1 year. Aike diak er a Ngebard. E le ng mo kired el mo modern society. A lsekum mo default er a loan er kau, e foreclose. Sei kid e. Ng di dirrek el kmal, NDBP er kid a kmal ungil bank, e kmal olengeseu er kid e Mister Uludong, di ng kmal taka interest. Kmal diak kora meruul, me a diak ulungmes, ng diak el sebeched el oubusiness el pay a 10% el mo 12% el interest rate. It has to come down to maybe 5 to 7. Okay. Me aike kid a ikel kuk challenges er a entrepreneurs, el uasei a kabelment el bo el entrepreneur friendly. E bo el, aika kid el agencies er a kabelment el ua NDBP, me a llach er a community reinvestment, domes me bo lsebechel aika el banks el dirrek el kmal lorreked a kmal betok el ududir a rechad er a Belau me a kabelment er a Belau el reinvest into the community. Ng di aike kid a kora soak el kmung el uldasu, ng di ke kora melekoi er a Belau el ua el bo el kosoes er a tekoi er a udoud, me ak di mo dulii tia kid a ka medengei, Mister Uludong, el uasei a pension er kid a kmal ngar er a challenging times, me a SS er kid me ng ngar er a challenging times. E ke lak dosiik a kerul, e ng mo er ngii a chelebuul er a ta er a klebesei. Me ak di omeksemeriar er a Olbiil e kmal happy er aika el bebil er a ureor el loruul el uasei mluut el omes a beches el uldasu. Ngak a kmal dirk bekeu e diak mechela el uasei momes er a medical cannabis. A Israel a meruul, me a betok el beluu a meruul, becherei el recreational, di le bo er a medical, me a export, a rua security er ngii a sebechel mekedmokl, ng di ng meringel a rengul a techellel Belau el sebechel export aika el mo kar, me a retoktang a mla kmo aika ungil kar, me a ngar er ngii a kombalii el sebechel mei meruul el mo kar, e lak bo desiseb er tia kid. Aike kid, ngak a dirrek el di bekeu el oldubech er a casino, a lsekum ng kuk meringel a lemei er a ocha el chutem, me mnguu el mo er a Ngeaur, me a rechad er a beluu er a Ngeaur a mla kongei el uasei ng somam a lemei er a belumam. Ng di time is of the essence. Aika lak dorreched el meruul, e kede mo meoud er a oil er a Ngcheangel el kora kmal chelecha el kosekodel a beluulechad a tekoi er a oil. Ngak e Ngirmang a ta er tirke el oumera el uasei ng kired el omes a resources er kid, ng di ngak a kmal dirk melemolem el uasei environmental aspect er ngii a kmal kired el mo ungil mesang, ng diak el sebeched el orreched er ngii el di diak lokiu a ungil environmental process. Me ng dirrek el ngar er ngii tia el uldesued el uasei, oi, ng soad a oil, ng di kid ng soad el lmuut el contribute el mo er a climate change me a carbon credit, a carbon problem er a beluulechad. E sel uldasu el mo er a Ngchesar a kirel a refinery el kumes er a speaker e ng uldubech er ngii me a governor er a Ngchesar. Ng ungil uldasu el lsekum ng sebechel a refinery el uaisei el claim er a ikel newspaper me ngikel kekerei el chad el promote er tia, se diak el kekerei el ureor e se will cost $3 billion. 3 billion. 3 billion, yeah. Me ng, it's a big, and a dik sei kid er chelechang a kired el kmal mo medengei el uasei tiang mera el zero emission. Le ng, you know, kmal kired el protect er sel position er Belau er a environment el uasei ng diak el soad el promote a further carbon imprint er Belau. A kmal di kekerei el problem er kid el uchul, kede mesaod er a environment, environment, ng di diak de practice er ngii, e tirke el meruul a ureor el mo lmuut el melechel er a carbon footprint el mo klou. Ng di kmal di ng ua chimo el tomato e Moses. Alii, te riretmii er a California, otekii er a diall, e ng mengchat sel diall el oltak er sel chimo el tomato me sel omengul el uaia er a teblem e mkelii. E ke mla burn a carbon el oltobed el oba sel tomato el mei. E ngera me a re entrepreneurs a diak el bo ruul a sersir a tomato e de support er tir. Aika kid el ng kired el cut a imports. Ngera el iasai a sebeched el dolemii, ngera el ureor er a government. Aika kid el kekerei el urerir a rechad, de reduce a tax, me a lechub el tax free. A food production a diak el kired el tax er ngii el ureor. Ng di aika kid a ikel bebil er a uldasu el uasei ng kired el omeksemeriar a remekekerei el chad el uasei molai el makeled, moruul a sersed, molai a technology el mei. Kom mei, ak kora di blechoel di refer el mo er a beluam er a Israel. They have shown us that it can be done. It can be done. E kid a kmal turn a desert el di mo green. Ak kora di ngmai kid el met er a tebel e ng kede medengei el ko er a taem e di kom kmal mesulang el invite er ngak el me Zoom. Ak di omeksemeriar a remekekerei el chad. Live the dream. Wake up each day. Plan it. Mo luches e mo ngeris, ngera tiang me ngera krullii. Dirrek el kirel a kabelment er kid er Babeldaob, mostly Babeldaob, el open a chutem el mo er a rechad el ousers. You know, besterir a techall a rechad. Becherei fail or succeed. But besterir a techall. Di kal medengei, Adelbai, le kau a ngak el 70 er kim, ngak a 72. Kede meketeket el chad. Kede mla mesa ikang, e mla obang er a kmal betok. Di kumdasu e kemiu el orrenges a medengei el uase, ngka sel olekotengoi, e ng diak el uase, ng kuk Ngirmang me a Adelbai a tauk el mo er sei me beberrous, ngka medengei el olekoi. A ulsel mo er a tekoi, kom mla meruul a skoki, me a hotel, me a bank, me a ikang. A kumdasu e ke mlo rutechiis el a kot el klou a ultutelel el tekoi e kede face er ngii. Skel a udoud. Me chelecha sel uaisei. Chelecha kau el mla bank e mla betok el mo. Sel mdu el uase sei kid el interest er a bank el mo klou. Tia kede mekerang e solve er ngii e le ng mla mo er ngii sel bank er a government, mla loia a llach e mla udoud. A kumes er a babier er a president el mo er a Olbiil e ng mla tuobed a regulations. Palau Private Bank and Trust. O, sei. E le kam sei kid me a development bank el uase, me aika el foreign bank el ngar tiang, e ke medengelii el uase, few years ago report a uase 11% er a 80 some million el ududir a rechad er a Belau el deposit er a Bank of Hawaii el invest er a Belau. 11%. Belkul a se, a 89% a lotobed er ngii mo Hawaii me a Merikel. A question a se, Tiang mekerang e medechuul, le ke mla chad er a Olbiil me ke meruul a llach. E rullii tia me ng mo kle ng mera el uaisei, ngak a mle nguu a udoud me ak medengei a kmo se tia sel kmal meringel. Especially omuchel a sa, a mekekerei el siobai. Me a refinance a siobai, me aika el telemall a keizai, ng kmal meringel. Ka msodii tia el Oi, ng diak a Belau a kmal ngar er ngii a ungil techellel. A kot e ng sebechel a bank er a Belau el mo meleng a udoud er a Siabal, e low interest. A interest rate er a Siabal, e Mister Uludong, a diak bo el 1%. Ng diak el even 1%. E okiu a diplomatic note, e ng diak bo doltobed a udoud er a Olbiil e kede kosokodel. Bo mlengiil er a 50 million, 30 million, el oba full faith and credit er a beluu er a Belau, el 1%. Sebechel. Sebechel. Available a ikal relationship. Ak mo government a meskak er a task er kau el as a special representative er a government er a Belau el mo er a Siabal, me a Korea, me a Taiwan, me a Merikel, el meduch er tir aikid. Sebechel tekoi? Ng diak el ngak e Mister Uludong, tirka el ngar er ngii a kmal capable. A rua Kaleb Udui. Mister Minister Udui, me a rechad er a bank. Ng di sebechir el mo open a ikel discussions. Ngak a mla mengedecheduch er a ikel bank er a Siabal, mla mengedecheduch er a bank er a Taiwan. Kid a mla mo klou a ngeseu el denguu er a Taiwan. A Taiwan, uaisei. Engdi ngak a Minister Udui a dirrek el silebek el terung er a ngar er a mong el mlo er a EU, a ki mlo er a Luxembourg, of all places. Me a ki mle meet er a bank er a EU. Te uase a ki meskemiu a udoud, a ki meskemiu a training, a ki build a capacity er kemiu. Me aika el relationship a sebeched el leverage. E a kuk klengiil er a udoud er a EU el 3%, el mei el di charge er a 7. Lak menguu el 3% el mei e mcharge er a 10. Uaisei. E me ng sei kid di ng kirel mo, diak el sebechem el chad er a Belau e omerous er a omekedechor er a klou el hotel, le bank a limit er ngii a $3 million. Uaisei. Sei a limit er a bank. Er chelechang? Er chelechang. Me ngera me ng diak el sebeched el increase er a capital er a bank el mo er a rechad er a Belau. Me ua ngak el omerous er a 5 million, 10 million. Ngak a sebechek el orrurt e own er a $10 million hotel, e mla rutii, e meduch er ngii. Ngera me ng diak el sebechel a chad er a Belau el mo er ngii sei kid el techellel. E aika el beluu a sebechel. A Israel a ngar er ngii a access er a capital, me a Merikel a ngar er ngii a access er a capital. Me ng diak kudengei, Irene, di soak bo mdu er a research. A Belau er a ranking er a UN, a locha ngar er a bottom 25% er a most difficult country to borrow money from for its citizens. I believe that. Ng kuk ngar er eou er a bebil er a beluu er a Africa. And to do business. Me ng diak, ngak a kuk di msa a rechad er a Belau. Bo msiik a rolel el bo er ngii a udoud el mo er a entrepreneurs, young or old. Entrepreneur friendly. Especially ta er a kmal soak el melisiich er ngii, Irene, e kau tia el ngar tiang. Ta er a domes er ngii ng kmal smisichii a beluu, sel de oeng er a redil el mo chad er a business. Me ng mo er ngii a empowerment er a women, a young women el mo chad er a business. E ke betok a techall el ng mla er ngii a fiber optic el mei er a Belau el mo er a Babeldaob. A data storage, a sebechel el mo oureor, ke websites, me ng a ngelekek er a Junior a ki mchedecheduch, a ko se ungil bo mrellii a association er kemiu a young people er a blockchain, aika kid el website me a ngerang, me kausisechakl, how do you expand your horizon outside of Palau? Lak di mngar er a kerensel er a within er a 200 mile zone. Tia el internet, a kederir a ungil sengk el mla mer kid el sebechem el ousbech er ngii el mengerker er a beluulechad. Kid a soiseb er a digital era. Kede mla meet er a okoara. Me ak kmal di lmuut el encourage er a rengeleked el uase mo merrous, lak omedakt, research, read. Ngak e Mister Uludong a rengmiu a kora medengei a betok el tekoi. Le kau sel dechedecheduch kau me a Obud er a Johnson, ak smodii tia el smodii, sel smodii. Kmal medengei a betok. E sel kbo kungedecheduch er a rechad er a Ngebard e kusaod a tekoi er a Siabal, ak smaod a recent events er a rechad er a Siabal, me ak kungedecheduch er ngka el CZ er a Binance, me ak medengei el ngar er a issue, me a ngera, me a ngera. Why? Ak mekiis er a 5 a.m. e menguiu el mo 6 a.m. You have to read, you have to. Kmal mo mechas a renguk er kau sel dechedecheduch er a ta er a klebesei er a last week. El me dengua er kau el me a chad er a Mexico. E te ngok el kurrenges er kau el make deals er a Mexico me ak, lek. Ngka el chad el bai, ng mla tuobed er a Merikel. Sengkeng er ngii. Oi, ngar er a Siabal, mo er a Korea, mo er a, el ng kuk ngar er a Mexico. Diak a uchul e, Mister, uludongak tia el mo merael er a Sunday el mo er a Guam. Ng kuk ngar er ngii a urered el mo er a Guam. Ak kuk mla tibir er a age er ngak er chelecha el taem, ngak a dirk mlo 68 a rekik. Ak uasei aika el sengkek, lak di kulalem er Belau. A le kuk ta el bel, me ng kuk ngar er ngii a asset er kid er a outside. Me lak meruul a business outside. El ngar er ngii a business er kid er a el mo er a California, el start er a kombalii el mo meruul er a ureor er a Texas. Ngar er ngii a business er kid el mo meruul er a ureor er a Guam, me a mo meruul er a Hawaii. E ngar er ngii a nothing to do with Palau. Nothing to do with Palau. Le ng kamera el mlo ngol. Ng kired el expand. Le ng a lsekum tia el, ka di imagine er a simple tekoi. Tia el mesil a denguu el mei e ng di elolem el buil e ng remingit a taia e turn el mo udoud. A taia er a Guam a lmuut el betok er a taia er a Belau. Why not go there, e mo udoud er a rechad er a Guam el sechelim, e tia mla stocks er kemiu. Ng diak a belkul di mo own everything. Give them 80%, even 90. Share, why share? At least ng kuk mo er ngii a another income, e kid a, me aika kid a kora bebil er a ideas el. A share, a build a relationship. El a kmal soak el ochotii er kau el mo sesei el business, me kede mo, el soam me kede mo dmak el meruul er ngii. Kid a chad er a Shimizu, ole. A rrach, ngke el sechelik el ngar er a Hawaii el mla dual me a hemp. Alii, a hemp a ua marijuana ng di diak bo de hire er ngii. Ng di ng diak lorael el mo chilt me a mo kar. Ng kora mla dual me el kora teletelel a boksol, diak el ua ildisel. E me meruul el mo benia me a mo blocks. Me aika sebechel el meruul a mad er ngii. Sebechel, ng aike el hemp blocks, me a rua seeds, me a meruul er ngii er a Hawaii, te mo meruul a blai er a lousbech aika me tia kired el nguu el kora beluad er a Shimizu. A Melekeok, ng Shimizu. Le aike el hemp a dubech er a mekngit a lechutem. Diak dousbech a betok el koias, aika bai. Me kede kuk remuul, kuk bo lak di import a benia, you know? Alta kuk di kekerei el tekoi el di add something. Ka di kuk mo mekelii a Mudelong me a Ngirmang, mo a news me a station e mo er tir a me aki blok e, aki bla mo chuot. Diak sei kid a kmal. Diak a ta er a kmal soak el dulii, Mister Uludong. Ak kmal oeng er a Olbiil, they're courageous, sel mle support er a president el rullii a digital residency program was a courageous act. El a se kid el ungil merael, ngike el merreder er a Binance a mo siik er a lmuut el digital citizen. Sa kumdasu a Belau a mla make er a about $150,000 today. That's still a lot of money. Ng di what you see a se ng merael, it's growing. Ngar er ngii a 300,000 on waiting list. El a sel kired el rullii a digital corporate registry, kede mo mesuub er a rua Bahamas, kede mo compete er tir. Ng di a technology is really good, me ng safe. E ngak a dirrek el kmal oumerang e Mister Uludong a sei, a FIC, Financial Institutes Commission, a kirel kongei aika el online banking. Na a banks er a beluulechad er chelechang a mo diak a belkul ngar er ngii a building. But let them open their banks, e pay tax el mei er a Belau el ongerker er a beluulechad, you know? Aike ng kired el mo, e ngak a dirrek el kmal appreciate er a leadership er a president, kede orrenges er ngii er a press conference, let's go into the new age economy. E ke mesaod a ngelsengesel a udoud, ak dirrek el omes a effort er a kabelment er kid, particularly a president er kid er a ungil el ngii me a United States government er a potential negotiations er a compact. Sel ta er a kmal ungil domes er ngii, Mister Ngirmang, a president er kid a mla mo er a Washington DC me ng build up friendship, new friendship, se mle telkib el cheloit el meketeket, me chelechang ng mla mo er ngii a resechelid er a US Congress, Senate, le tirka kid, in the end, ng mla er a news er kau el uase $90 million a introduce er ngii. Aika el diplomatic relations a human relations. A lak bo mo lunch el obengterir, a lak mo er a rengrir, a lak mo invite er tir el mei er a Belau. E ng diak, ng mesaul a rengrir, diak ng se mekerang el olengeseu er kid. O, el kede kekerei el beluu, ng diak el sal medengei kid. Di recall er a president el uaisei el uase, mlo er a meeting er a White House, e a lebo er a White House ng dimlak el meet er a president, e ng kuk dimlak el temel meet er ngii, ng di mlo meet er a National Security Agency, NSA. But te mle encourage er a president el uasei, go into the digital financial technology industry. Le ng diak di dongerker er a chelsel Belau. Basically, ng diak dongerker er a chelsel Belau. Kede di ngar er a Belau me ng ngerker er a ikrel Belau. E tir a ungil a lechub e te mo kombalii er tir el mei. Ak kmal oeng er aika el initiative, e diak de damage environment. E, o, aika kid a deruul e ng mo onger er sel uldasu el uasei mekerang e kede preserve er a pension fund, me ng diak el bo el kosokos. And I know a rechad er a Olbiil me a President a melatk aikang, ng di kom kuk mle invite er ngak el mei er a station, me ak mlo uasei, ng kired el promote a business. E kired el promote a business er a rechad er a Belau. Le lsekum ng di melemolem el diak a access to capital er a rechad er a Belau el mo business, a meklou el siobai me a ungil siobai, e kede mo melemolem el di osiik er a re foreign investors el mei, me aika el techall a di mo er a rechad er a ngodech el beluu. It's a two-edged sword. Ng soad a foreign investment, ng di ngera me ng diak el sebechel a rechad er a Belau el mo er ngii a opportunity. Invest er tir. A kumdasu e ng, ak kmal betok er a kmal di kedeb el taem, ng di ak lmuut el encourage er a food security, a kmal betok a technology. Ngak a omedengei ngak a honorary consul el mo er a Israel el mei er a Belau, me ak bilasem el meruul er a omerolel a president el mo er a Israel, e mla metib el mo bedul ongeteruich el buil, me a lechub e ng ongeteruich me a ta el buil. Ak kmal omeksemeriar er a re governors, ak omeksemeriar er a re delegates, senators, a lsekum ng sebechir el obengkel a president el mo er a Israel, e bong, le ng kmal soak a bo momes a ikel ureor el kirel a food security. Sustainable farm, agriculture. Israel a desert el mekngit a chetemel e export a 80% er a kelel el mo er a Europe. Kid ngera me ng diak a kuk tirke el Belau el bo de export el mo er a Guam, a Saipan, le export el mo er a Guam, el di kid el omekar kid e sister, a le kede import a ngais, kede import a vegetables, sel de bo er a ikel counter er a Surangel. Kede medengei kora di mo meoud a diall e kede mo aus me a restaurant mo diak el sebechir el metik a iasai. A ngais er chelechang a $5.50 a dozen. $5.50 er chelechang. E last year me ng ngar er a $3. Renewable energy, bo lak di import a fuel. Fuel, uaisei. Kede mo, oh, ng mle mention er a renewable energy, me a ta er a beches el uldasu e Ngirmang el blo kbetik er ngii me ak remurt er ngii. A kombalii el ngar er a Canada el mla invent er a beches el solar panel el 80% more efficient, e kede oba sel technology el mei er a Belau. E 2 by 2 a klungel, e tia el panel a di ngii el oba battery er ngii. Me ng mo diak mo mechar a battery. Di install er ngii. Expensive. Me aika kid el beches el technology dosiik, kede continue el dosiik, e sel debetik er ngii kede uasei, tia el ungil me help er a rechad er a belumam. A ta er a kmal dechebuul er ngii e Mudelong a olengil a dengki. Kid a rechad er a Belau a ta er a kot el takai a dengki er kid el chad er a beluulechad. Aika el iungs, ng diak el ngerang, kede import er tia el cheluch. Me ng kede orrenges aika el urungulir a rechad er a Olbiil me a president e kmal oeng er tir el uasei, they encourage a renewable energy. A lsekum tia kid el technology a sebechel el mei a bek el blil el bo er ngii a solar er tir, e reduce a cost er aikang le ng kmal imis el meringel. E kede ngeltengat er a di el a sils e kede kmeed er a equator already. Ng ngar er ngii a cooler er kid e kemiu el rubak. E bong, ng di ungil ak kmal di alii a ngilel ta er a interview. Ng di alii, ke mo blak a rengum el oeng er a medical cannabis e Moses, Ngirmang. Se diak el klekool el income, e diak el dobal el omngamech er a rebuik el mo high, tia a medicine for export. Me a re expert a mla me testify. E a bill a mla tuobed er a Olbiil. A bill a mla pass er a House me ng ngar er a Senate. O, me kuk mo mengedecheduch er a re senators, me te, e ng diak mesa tilechang, tia ungil. Me a dirrek el exempted corporations, corporate registry. Se ungil a urerel el merael, ng ngar er ngii a input er a president, se kumes er ngii a ungil a techellel, me kede di oeng er tirka el leaders er kid el kirel. A uchei er a denguu sel call e kede mengedmokl el mo mesaod el uasei tia el cryptocurrency, ng kora mla ledengelengel a. Oh, ng diak kmal ungil. Small dealing. Kede kuk mo el mo ududed el kom mecheteklid el mong. Kmal temed el ududed. Kmal temed el. Okay, ka mo ungil call. Okay, me a ungil tutau el ngar er a air. Oi, ungil tutau el eko er kau e Mudelong. Kau me a Ngirmang me a Adelbai er a Tang me a Aileen. Me a ungil e kom dirk mlo touch er ngii e Adelbai er a Tang. Kau me a Ngirmang tia el tekoi er a cryptocurrency. E ngak a dirk ulemes er a internet er a se er a June 24 er a buil. E sel tia el cryptocurrency er a mla crash er a beluu er a Australia, causes a 3 million of dollars el worth, aika el udoud el mla mo damage e no bounce back. Ka bo kora mo kmedesi tiang e kede kora apply er tia kid el mera beluad e kora mla a mo er ngii a sel dengar er a internet. E domes er a tia el story, tia el cryptocurrency. Dolemolem e kom sulang. Moses, ngak a diak claim el expert. Ng di ngak a menguiu e teloi er a rechad el expert. E mla invest er ngii. E mla invest, ngar er ngii a sesei el ududed el ngar er a. Mla invest, e ngii er a. Ngar er ngii a currency, ngar er ngii a ika kid el coins, a ngklel a XRP, Ripple XRP. Me aki mla mechar a bebil. E mle mechar el ngar er bab e ng mla mo er eou. Ng di ng kirem el educate yourself, le ka diak el di dul uase crypto ke mo er ngii el rokui. Ke mo medengelii sel kombalii el uase tia el crypto ngera moktek er ngii. What does it do? A ngelekek er a Dibuk, el kekerei el dil, el mle senior er a NYU, e ngii el ua leave er ngii a oureor er a ta er aika kid el kombalii. Mo oureor er a Gala Games. El aike kid el kuk coins er a Gala Games, aike kid a lolab el process a payment er a sel lougame er a delongelir er a beluulechad. Me ng ngar er ngii a purpose. Ngike el XRP el udoud er a Ripple, ngike kuk mo cherar instantly el oba $100. E send er ngii el mo er a ta er a beluu in 3 seconds. E tir a kuk pay er sel $100, me ng it's a wire transfer process. It's a cross-border process. Me ng kired el educate er kid el mo medengei intent. El aike el sel di mong, me ak kmal lorurt a udoud er a beluulechad el across the borders, across the bank, a ngklel a SWIFT code. Control, ng kombalii er a Belgium, e controlled by the United States. El a tia kid el Ripple a mla introduce tia kid el XRP, el a betok el bank a mla imuul el mo er tir el ng kot e ng iasui, quicker and safer. Me ng aika kid el innovation a disruptive a bebil er ngii, ng change, ng ua, el a mo diak a Polaroid, le kede di ousbech aika kid. Me aika kid el crypto technology me a blockchain technology a mla change er a, even el chelsel se tia kid el dengua er kau a mo bank er kau. Di ke mo mesa account. E se mlo bo el send a udoud el mo er a ngelekem, me a ngera, just from this phone. A rengelekem a olsisechakl er kemam already. Aika el technology has advanced, e safe. Ng ngar er ngii sel tekoi el di le sisi el uasei, every transaction are preserved. You know where the money went, where it came from, ng ngar er ngii a record. E diak el sebechel el mo er a file, mre a file ng ulechoitii, me a diak el sebechel el delete er ngii er a computer. That's how safe and secure they are. Me ng diak expert, ng di alii, ng diak el crypto el rokir el di ngiltang a mla mer eou, a stock market me ng mla mer eou. Aika cyclical, ng cycle, ng kuk mo er bab, e kuk mer eou, e kuk mo er bab, e mer eou. Ng di a rechad a uasei, a Bitcoin a mla drop el mo $20,000. El ngar er a 21, 22. E a Bitcoin a mlo reach er a 60,000. Me a rechad a lost money. Let me just remind you, Bitcoin was upon a time $1. Mle $1 a chimong. E milkera mo ngmasech el mo. Le tia kid el mo, a rechad a mo medengei el uasei tia kid a safe place for us to park our money. Se er a kuldurech er a ngelekek er a Ilana el uasei mo er aikang, e mle $4,000 a value er ngii. Tia kid el mlo 60. Me ng ngar er ngii a rechad el Ngirmang el mlo worth a $50 billion, for example. Or if, let's just say, e ng drop tiang, me a value er tir a drop el mo 10 billion. Me ak di oker er kau, a $10 billion a value er kau ng diak el, what are you waiting for? It's still a lot of money. Me ng kired el sel kuk ulureor el loruul er ngii a government er a Belau me a obis er a finance a melasem el uasei ng mekerang a Belau a dirrek el sebechel el mo er ngii a digital el ududel. Me se experimental, e ng di ngak a oumera el uasei tiang a sebechel el mo tekoi, a lsekum ng mo sebechel a Bank of Hawaii el participate. E sel bo mududel, e a finance a di mtir a botang, e a ududem a soiseb er a account er kau. I see. Me ng diak a checks, me a diak a paycheck. E recorded. Me ngak a kmal di oeng er a advancement er a el mo er a new technology. E a lsekum ng diak modengelii a belkul a rua Bitcoin, me a belkul a ika kid el ETH. El a ETH me a ikel gas fees a sel mo mechar a klalo e ng sebechem el ousbech er tiang. El a ngak a sebechek el di ngar tiang, e kmo er a chad el oldurokl a udoud el mer ngak. E ng sebechel el oldurokl a udoud e Ngirmang el mo er a chibengek. A chibengek a ngar er a chelsel tiang. El di ngak el ta oba number er ngii. Password. E ng di metir sel batong er a dengua er ngii, ak mo modurkl a 10,000. Ng diak el 3 seconds, e ng mla soiseb a 10,000. E sebechem el ngar tiang e kuk ousbech sel udoud el harau. El ak di ngar tiang ng diak e orretii el nguu el mo er a bank account er ngak er a Bank of Hawaii. In a millisecond. E sebechek el oba sel lomechar a klalo er a Amazon, lomechar a ngerang. Me ng kired el embrace a new technology. Oh, I see. E bai, e kired el mo kausisechakl er ngii, e encourage er a young people, like, if you don't, sel klungioled a se kid a ileakl el beluu. A lsekum mo deremuul a tax er aika kid el ureor el mo iasui, e kede attract aika kid el ureor el mo er a Belau. E aika el jobs e brother, a high paying jobs. Me a lsekum a rengeleked a ngmasech a skulir el mei e ng diak el bo er a minimum wage. E mo diak el sorir el mo er a Merikel, there's good jobs here. Ngka diak modengei, ngka el Irene a ulureor er a law firm er a San Francisco el meruul a corporate registry. If we do that, then kuk mo er ngii a urerir a business, a rua Irene el mo process aikang, me a audit a mo er ngii, me a lawyers a mo er ngii. E a tax a mer kid a rechad er a Belau. E a tax a mer Belau. Ngar er ngii a call er kid el call el mle call a se, lak el sebechek a rengum er a rua blockchain, a stock market goes up and down, blockchain, but I'm telling you, blockchain and crypto is here to stay. Ak di subedengei, aike el government el mla navigate, a ng di tilobed a news er a Siabal el uase within, by 2025, e a banks er a Siabal el rokui a mo ousbech er sel Ripple Net el transfer a udoud. So it's disruptive. Ngike kid el, ngike el owner sel kombalii, ngike el major shareholder, ngike el mle donate er sel $1 million el mo er a Ngeaur. Chris Larsen. Ngike kid el chad. Me ng, you know, we have, ngka kid a CZ el mla mei. A CZ, el kekerei el chad ng ulemult a hamburger er a McDonald's. E ng ua skulel e mo er aika kid el computer science, e build up er tiang, e chelechang ng wealthiest person in the crypto blockchain space. Ngike el chad er a Sina. Ngike el chad er a Sina. The wealthiest of all of them, he's the wealthiest. And built from nothing. Tela value er ngii? Ngike se er a, the peak el mla er a 90 billion, 90 billion. E lak el down el mla mo 40, 50. But it's still a lot of money. E soal lolengeseu er kid a, uase ng diak el soak a fancy cars, ng diak, a kuk sel, diak el soak a, ng kired el di humble, e help er a rechad. Me kemiu a milsa sel press conference, ka el di mla mo er ngii. Ng di ngike kid a president, el di uase mngesukemam el smiik a, le tirka el chad er a llach e Mister Uludong el meruul aika el ureor, me a re experts, a rechad tirka a takai. Ngak a moit a tens of thousands. Me ngike kid el kmal di dilung a CZ a uasei, I donate $1 million. Chelechang meruul, ngar er ngii sei kid el ureor. E sei kid a lenguu a Minister of Finance, e ng mo sebechel hire a re experts el sel bo loruul aika el regulations me a framework, e ng advanced, e well done, le ng mla er ngii a funding el help el kudmokl el mo er sel highest level possible. E le ng kuk ungil a llach er a Merikel el sel donate, e te kuk nguu a tax break er tir er sei. Ng uaisei, me a di ngak win-win for everyone. A se mera el kired el nguu a Belau, el nguu, kired el sel kemam el chad er a omenged. Brad, me lak di mngar er a chis, lak di mngar er a lmau. Lak di mngar er a tkul a toach el kuk mo tobed el mo ngau, le lak di mngar er a chelsel. Kemam a di ngar er a tkul a keburs, kemam a di ngar er a tkul a keburs. Di mle tengungkal. Oi, bong, 5 minutes at the close. Okay, me a ungil tutau el ngar er a air. Oi, me a ungil tutau. El tutau el mo er a station me a kau, Rubak me a Ngirmang me a Irene, me a Adelbai er a Tang. Me a kau el kuk orrenges. E a Adelbai er a Tang, kau sel nguu a ulaol e ng ta el mo kora uldesued. Ng kede mesim, kede mo medengei el kmo se ngera el dellomel a soal a chutem. E ngera el dellomel a chetil a chutem, ng diak dolai er a soad el chetil a chutem. Kede bo lenguu a dellomel el soal a chutem, me sel dedelmii, e ng oltobed er a ungil rodech. Ng kora ikel dellomel el dedelmii, e ng osiik er a di el sils. Me sel omengau a ulaol e ng kmal mo smiich a rengud el kede kora uldesuir a rebek el chad er a Belau me te mo medengei el kmo se ng diak dosiik er a soal a rengud, kede osiik er a cheter a beluu, me a chad, e ngar er a beluu. Thank you, bye. Kom mesulang, bye. Bo el uaisei. Diak, me a ungil. Kede mechar a ulebongel e Adelbai e kau sel ta el te bo dedak, e ngoikid el kuk mo meliuekl er a Ngcheangel e mei me ng tia el dolemolem er ngii ng ta el sils el mo kebesengei. Uaisei. Me lak di mo, me le ng di a taem kede mo mengedeb er ngii me a di question er ngak a uasei, el chelecha el kosekod er chelechang, el chelecha el taem. Ngera sel best el way el sebeched el mo udoud el ngoseu aika el udoud er a SS me a udoud er a a pension me aika el betok el belsed, el chelebangel, e le kumes a Olbiil er a Kelulau e te mesaod er sel 2.6 million el kirel a tia el omesuub er a, kirel a tia el omesuub er a PNMS. Ngera er a udoud er chelecha el sebeched available mai er a chelecha el taem, chelecha el chelebangel, chelecha el mo lmuut er a September 30 me a kuk chelecha el mei el rak. Aika el molekoi a kumes e ng kmal ungil, e ka medengei. Aika, e ka medengei el mo molekoi, e sebechem, especially a crypto, e. Because instead omtab a ikel kuk a ua digital, me se ng di, me a crypto el ikel da, kede lmuut a tekoi el, ngera practical udoud available sebeched el mei er chelecha el next few months. Sebeched el kudmeklii tia el beluad er, kede omerous e ungil e omais a beluulechad, ika ng di ngera sel sobeklid er chelechang. Ng diak, kmal ungil e Moses. Ngera techall a sebeched el ngmai? Ngak a kmal oumera er se tirka el leaders er kid er a House me a Senate, me a President, me a Ministers a omdasu el kirel a beluu, e calculative a ika. Di ko ker er ngak me a kuk di mo citizen le ng, e me sei el ngar er ngii a udoud er a compact. Me do bo lsebechel a kabelment er kid el omes el uasei chelecha el de ngar er a chelebuul, le kid a ngar er a chelebuul, le ng a COVID a mla er ngii, we're bouncing back, we're gonna bounce back. Aika el hotel a mo er ngii a okiak er ngii, a tax will come back and people wanna travel. Ngak a dirk mla er a Merikel, mlo diak a kingall a skoki. Sel flights er a delongelel a Guam me a Honolulu a di meseked. A rechad a mla start to travel, they've been, so travel will come back me ng mo er ngii a. Ng di ulak mesaod er sei Ngirmang a sei. Msebechel a president me a olbiil el issue a bond, let's say $50 million or 100 million, el ousbech aika el udoud er a compact el tukeklii, e solang e oserchii sel percentage er a revenue el mo mesebechakl er ngii, el nguu a udoud el okerdii, el take care a pension, take care a SS, lotuu a bebil er a National Development Bank e doleng a rechad er a Belau. Kirel ngar er ngii sel total picture, economy, e ng ua economist el mei, e ng affect er ngii mo telang, mo telang, ng di ng kired el ousbech er aika el reserve er kid er a compact, ng diak tu bo mngai me dousbech. Di mo ousbech er a full faith and credit er ngii e m issue a bonds, e m raise a capital at a lower interest, e mnguu a udoud el sobecheklii a beluu er chelecha el taem. E diak el meringel a doruul a risk assessment el kirel. Ng diak el kid a meruul, a experts a mo rullii. Me tirke el chad el mo mechar aike el bonds a di mesa sel risk, ng triple A, ng A minus. Okay, I'm in. Irene, even di one day ng mo try aike el bonds, ng uaisei. It's worth to take a risk. Kid tia el chad a duch er chelecha el taem e ng ngar er ngii a ududed el ngar er a 300 million el ngar er a Merikel. Sebeched el nguu tia el melekoi, sebeched el nguu a, let's say, 100 million, sel nguu el collateralize tia kid, maybe 100 or maybe even 50. Just el mo udoud el mei er chelechang, sebechel. Instantly. Ak mo ngera el tekoi me te, a kabelment er a Belau a rullii a llach el kudmeklii el uaisei kid, e meskau me a lechub e ngii di el chad el kuk meduch aika el uasei, ka bo msiik, ka bo er a Siabal me a Merikel msiik. Ng diak el ngak a ochellem er a minister a kmal capable. Uaisei. Minister Ultuil a kmal understanding er ngii. Ochellem er a Ilana a mle investment banker. Betok a rechad er a Belau. Ng sebechir, ng sebechir. Ngak a di chad er a omenged er chelechang, diak a chad er a kabelment. Ng di, me a ochellem er a Jackson Henry me ng ta er a capable. Ng di Belau a ngar er ngii a assets er ngii. Ngar er ngii a reserve er ngii. Nguu tia el reserve el tukeklii tia el chelebuul el, e me a udoud me a development bank me a mo er a, tena mo er a development, tena mo er a pension, tena mo er ker, a rechad aika, a ududed a rechad er a Belau, dousbech el sobecheklii a klengar er a rechad er a Belau. Assets er ngii el blechoel el molekoi er ngii a, it's sovereignty. Sovereignty, sovereignty. Sebeched el mla bond. Ka rubak er Oreor, oi, e sel uldasu er a kabelment er Oreor el meleng a 15 million er a national government a kumes er ngii, ng locha diak el sebechel tekoi. Ng sebechel, ng sebechel, e ak dirrek el mla mo dmu er a ochellek er a governor el uasei mrellii. E mngai aika el assets er kau el tukeklii tia el loan er kau. A di mekngit a renguk er ngii me ak dulii. E Moses, e diak bo lemekngit a rengum. E le ngak a ochellek a dirk dilu tekoi er ngii. Ng diak el tabesul a bingel a udoud el olengeseu er a COVID er aika el state. E a Oreor el oltekau er a betok el chad, el nguu a osisiu el udoud ngii me a Ngatpang. Uaisei. Aike el blingelel a udoud a Oreor a kirel el mlo er ngii a klou el blingelel el ng oltekau er a betok el chad. Me sel mle bingelel er a COVID, e mnguu a 50,000 el mesa tia me tia me a Oreor, ng diak el fair. Ng di ngak a oumera el uasei a Oreor a sebechel el borrow er sel udoud. Ng di olengil a Jellyfish Lake, e a auditor a lesang el uasei, o ng diak, tia el loan a knguu el reserve er tia el mo pay er tiang, e ng sebechel nguu sei. Er a ngii di el bank. Any bank. Any bank. Ng di ng diak a authority, ngak a mla er a mle delegate er a Oreor, e rirellii a Borrowing Act el mo er a two states. A Oreor a 2 million, a Melekeok a mle soal a 1 million. E ng diak el sebechel a state el meleng a udoud without the power given to it. Me le bo er a House me a Senate el increase er sel Borrowing Act er tir el mo 10, 15 million, let them go. El rirellii. Okay. Ng kirel a national support. A dang, kirel involve er ngii. Ka kmal mesulang. Ng sal mla mo betok a kdung. O, diak, mla mo betok a kdung. A liak expect a 10,000 dollar er kau el mo part er a kombalii sel taia. Let's say mo make money. O, kmal ungil idea. Help er a environment. Hale kuuchais er kau. Le ngar er ngii a obekuk el mle chad er a Mobil, chad er a oil, ngar er a Guam el mla retire, e kmal di ng uluuchais er ngak er tia el me a kmo se hal, le kuk mo merrous. Ng di ng kmal me convince er ngak el uase tia kmal sebechel already a technology el mle start er a 2 years ago. Ng dirk mesaod er sei kid el refine er ngii, scientist er a Israel a mle invent er ngii. Aki a almost, diak, kmal di mo meskak a cryptocurrency er kau el ngar er a 10,000. Okay, okay. Mo me open a crypto wallet er kau. Irene, thank you. Kom mesulang, me a viewers, kom mesulang er a techall. Sure, kau er a taut a kuk on its way el kuk me tuobed er a TMC. Okay. Me a uriul, kom mesulang er a techall. Thank you. Thank you, Irene. Thank you.